Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah allamul ghuyub alladhi ja'ala dzikrahu tuma'ninatan lil qulub. Setelah beliau mengucapkan salam kepada penunggu tiang sami, beliau lanjutkan dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui segala macam alam-alam yang gaib menurut penunggu tiang sami, dan yang menjadikan kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala adalah ketenangan buat jiwa penunggu tiang sami. Wa nusalli wa nusallim wa nubarik ala sayyidina wa syafi'ina wa imamana wa nabiyyana Muhammad tabibul arwahi wal ajsadi wal qulub. Kemudian setelah memuji Allah Subhanahu wa taala, beliau mengajak kita semua untuk bersolawat, mengucapkan solawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah pemimpin kita, beliau adalah contoh kita, dan beliaulah yang memberikan dengan menyebut nama beliau ketenangan dalam jiwa dan hati kita insyaallah. Al-Nabi al-Ummi al-Habib al-Mahbub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilayhi mansub. Dan beliau Rasulullah SAW adalah memiliki nama An-Nabi sebagai seorang Nabi Al-Ummi yang tidak bisa membaca dan tulis, dan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يفصل الله سبحانه وتعالى فيه بين الحبيب وبين المحبوب. Dan bagi keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernasab kepada beliau dan kepada sahabat-sahabat beliau, yang insya Allah tidak akan ada jarak di antara orang yang dicintai dengan orang yang mencintai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah subhanahu wa ta'ala الذي جمعنا وإياكم في هذه المدرسة المباركة مدرسة الاطمئنان. Dan alhamdulillah segala puji dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan pelunggung tiang sami di tempat yang sangat barokah ini, Madrasatul Ijtihad di dusun yang sangat tenang, katanya beliau ini. Allah Subhanahu wa taala khalaqa hadzal insan wa khalaqa lahu a'dha'ahu al-khamsah. Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan manusia dan yang menciptakan juga 5 anggota yang dimiliki oleh manusia. Wal a'dha' al-khamsa fi jism al-insan allati yanbaghi lahu an yuhafiz 'alayha li'annaha amanatan 'indahu. Dan ada 5 anggota tubuh manusia yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala pelunggung tiang sami untuk menjaganya di dia, karena ini adalah amanah titipan dari Allah Subhanahu wa taala. أول عضو من الأعضاء التي ينبغي للإنسان أن يحافظ عليه هي العينين. Yang pertama daripada anggota tubuh pelunggung tiang sami yang harus pelunggung tiang sami jaga adalah saat pertama 2 mata kita. ثم الأذنين. Kemudian 2 telinga kita. ثم اللسان. Kemudian lisan kita. ثم البطن. Kemudian perut kita. ثم اليدين. Kemudian 2 tangan kita. ثم الرجلين. Kemudian 2 kaki kita. هذه الأعضاء ينبغي للمسلم أن يحافظ عليها ولا يصرفها إلا في طاعة الله وعبادته، وإذا كانت البطن لا يأكل إلا الحلال لا يأكل الحرام. Dan oleh karena itu Allah memerintahkan pelunggung tiang sami untuk menjaga anggota-anggota badan yang beliau tadi sebutkan dan menjaganya, dan tidak melangkahkan kaki kita, tidak membuka mata kita, bahkan untuk perut kita jangan sampai ada yang masuk ke dalam perut kita kecuali sesuatu yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. لكن لا تصلح هذه الأعضاء السبعة إلا بصلاح رئيسها وهو القلب. Akan tapi selaku saklima niki baru jadi disolah ya, kecuali sekit seharus sholat niki yang harus bagus adalah hati kita. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Oleh karena itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpangan tiga yang arak ini dalam tubuh raga awak pelunggung tiang sami arak segumpal daging ya.
lamun segumpal daging di sholat, selaku di sholat insya Allah dia. Lamun segumpal daging ini kurang sholat, maka selaku anggota tubuh ini kurang sholat. Nabi segumpal daging ini beliau menyampaikan adalah hati kita harus baik gitu ya. ربنا سبحانه وتعالى أخبر عن يوم القيامة وقال أن هذا يوم القيامة يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون، لا ينفعك مالك ولا ينفعك أولادك إلا من أتى الله بقلب سليم. Sebagaimana insya Allah daripada baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam tentang terjadinya hari kiamat. Berikan hari kiamat tunggu, berikan sambut dari itu. Demam, nanti hari kiamat hari terakhir yang akan jaga Allah alam ya. Rasulullah mengatakan itu jadi ketika nanti hari kiamat ini terjadi, jadi tidak akan bermanfaat bagi pelunggup yang sasaran duit bandel, kepeng menang tidak manfaat. Dijejari di kini kenarang manfaat kecuali pelunggup yang sangi saat berarti membawa hati yang murni, hati yang bersih kehadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. الأجساد إذا مرضت سواء كان العين والأذن واللسان والرجل والبطن وغيرها ممكن الإنسان يروح عند الدكتور عند الطبيب ويعطيه الدواء ويفحصه ويعالجه ويشفيه الله. لكن الكلب هذا إذا كان مريض كيف يدخل الإنسان يعالجه؟ Manusia belum yang saya ambil ketika nikmat sungkan yang nikmat atau atau musibah bahasa musibah gitu. Lamun belum yang saya ketika musibah sakit hati itu atau sakit ini sakit sakit tiang sakit hati itu mungkin belum yang sakit itu baru dokter lu baru pak dokter yang mengobati mani ketika doa ketika oa dan insya Allah salah ini lalu lamun hati anak belum yang sakit ini sakit dia lain kira-kira belum yang sakit boleh oa di bahasa beliau. الكلب لا يوجد له طبيب في المستشفى وإنما الكلب يوجد له طبيب في مستشفى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Obat dari sakitnya hati ini kinatan malah terjual makin ini puskesmas di rumah sakit searah makin kinatan terjual ini obat sakit hati ini gitu ya. Tapi obat sakit hati ini adalah ada dalam rumah sakit puskesmasnya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. يكون هذا القلب سليم من جميع الأمراض القلبية التي هي أخطر من معاصي الجوارح هذه العينين والأذنين واللسان وغيرها. معاصي القلب هذه أخطر بكثير وذنبها عظيم عند الله سبحانه وتعالى. Oleh karena itu wajib bagi pelunggung yang sama untuk menjaga hati kita, jangan sampai hati kita sakit dan hati kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena maksiatnya hati ini ya, itu dosanya lebih besar daripada maksiat anggota tubuh. Kita memandang maksiat, kita berbuat maksiat dengan tangan kita atau hati kita atau dengan kaki kita, tapi dosa yang ditimbulkan oleh penyakit hati ini lebih besar dosanya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. وأن يكون القلب سليم من هذه الأمراض وأمراض القلوب هذه كثيرة منها الحسد. الحسد هذا أن تحسد أخوك المسلم على نعمة أنعم الله بها عليه تحسده عليها، هذا مشكلة كبيرة. الحقد، البغضاء، الكراهية للمسلم، سوء الظن بالله، سوء الظن بعباد الله، الرياء، الحجب، الكبر، كل هذه أمراض في القلوب ينبغي الإنسان أن يكون قلبه سليم منها ويتجنبها. Oleh karena itu maka seyogyanya bagi pelunggung yang sami lebih fokus kepada bagaimana membersihkan hati supaya hati kita menjadi hati yang bersih dan selamat. Jangan sampai terkena hati kita dalam penyakit hati seperti hasad, iri hati. Nabi bahasa pernah iri hati. Telur nanti ini bayi yang terbakar hati yang pelunggung yang sami isi penyakit searah telur nanti. Tapi yang telur nanti tidak melakukan alat batur ketika lamun dengan mobil baru ini palem, lamun dengan beli mobil baru ini palem, kedap sendiri malah itu ya. Tapi ketika saudara kita mendapatkan nikmat, dia bergembira, senang, bersyukur. Jangan sampai kena penyakit ria, ingin dipuji orang, jangan pernah kena penyakit dengki, jangan sampai kena penyakit sombong, iri hati, sum'ah, dan semua daripada penyakit hati yang tadi beliau sebutkan ini. مما يساعد الإنسان
على طمأنينة هذا القلب وصفاء هذا القلب وسلامة هذا القلب من العيوب كثرة الذكر لله سبحانه وتعالى. Oleh karena itu sudah pembahasan yang belum bisa miliki dari gubuk akan tenang nah cuma ninah makin dia akan makin berbeda dan ada saat akan belum biasa miliki dan tenang gubuk tenang hati tenang beliau berbahasa dengan memperbanyak zikir dan mengingat Allah Subhanahu wa taala. Karena الذين يذكرون الله سبحانه وتعالى تطمئن قلوبهم بالله تطمئن قلوبهم بالنبي محمد تطمئن قلوبهم بكل ما يحصل في هذه الحياة من تغيرات ومصائب وشدائد وغيرها لا يخاف من هذا فقلبه مطمئن بالله سبحانه وتعالى. Karena orang yang turun Allah Ta'ala, orang yang mengingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mengingat dan menyebut nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini dia, maka hatinya akan diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tenang di dalam menyikapi segala hal, mendapatkan nikmat dia tenang, bahkan ketika mendapatkan musibah, mendapatkan penyakit, mendapatkan perubahan-perubahan zaman yang seperti sekarang ini, maka hatinya tidak pernah tergoyah, maka hatinya tidak pernah lupa dalam mengingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم جالس مع أصحابه الكرام في المسجد النبوي الشريف. Pernah suatu hari Rasulullah SAW akan melingkih dia kumpul bersama para sahabat-sahabat Nabi di Masjid Nabawi ini. وأثناء كلامه صلى الله عليه وسلم مع أصحابه قال لهم سيدخل عليكم من هذا الباب الآن رجل من أهل الجنة. Ketika beliau sedang berkumpul bersama sahabat para pengiringan pendukung yang samidnya yang berpegang nanti ke Rasulullah. Sebentar lagi kali semedak dan datang meleman pintu sebelah niki Nabi subuh dengan ia pun termasuk ahli surga banyak dan datang kali semedak datang subuh dengan yang termasuk di lemah pasir ini. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى ما يقول له حق وصدق. Dan Rasulullah SAW itu beliau berbahasa ini tanpa berhukum ya. Kita pula membeli kecuali berhukum dia arah kadang kalau ketua kadang berhukum kecil-kecil begitu ya. Lalu lawan beliau Rasulullah SAW yang tanpa berhukum. Yang tanpa berhukum bisa terbawa sisi belum ya pasti benar akan datang seorang laki-laki dia akan masuk ahli surga tersebut. إذا الصحابة يتنافسون من الفائز هذا؟ من صعيد الحظ هذا؟ ومن الفائز؟ من الظافر بهذا الخير وبالجنة؟ فيلتفتون حتى دخل رجل من الصحابة اسمه سعد بن أبي وقاص. Demen waktu kau si mana di Rasulullah yang salah tu sahabat ini dia pun Nabi ada kecemor lah, tengok ini Nabi bahasa tenang, celinga dia, hai ada celingah celanting. Hai ada ini. Maka ternyata yang datang adalah seorang sahabat yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas. Makin belum dia belum masuk datang dengan hadis itu cemor ini. Ternyata yang datang seorang sahabat yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas. هذا سعد بن أبي وقاص أحد العشرة المبشرين بالجنة. Ini seorang sahabat yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas ini jadi beliau termasuk 10 sahabat yang diberikan berita gembira oleh Nabi Muhammad pasti nanti masuk ke dalam surga gitu. فاليوم الثاني الصحابة أيضا جالسين مع النبي محمد وإذا بالنبي محمد يقول سيدخل عليكم من هذا الباب رجل من أهل الجنة. Dan pada keesokan hari jelus kedua dia makin ini jelus Nabi jelus Sabtu gitu. Lema alu jelo ahad ya. Kendaraan pengajian marah ini mari membahas Nabi Muhammad. Lodi sebentar lagi akan datang seorang laki-laki yang dia nantinya pasti akan masuk ke dalam surga. Sahabat dimuhai Malik ini hasil. وإذا بالصحابة يتنكتون منتظرين أنه يمكن رجل آخر الذي قال عنه النبي سيدخل الجنة ولكن به نفس الرجل سعد بن أبي وقاص عليه رضوان الله تعالى. Sahabat ini pun bingung ya. Hai kira-kira tamu surga Malik ini. Hai Malik mudah-mudahan salah sebut di antara kita sih ya. Takut kecengor maka dengan hal ini ternyata saat tamu ojek masih ini saat ini Nabi Waqqas yang awi nojak hasil ya. ثم في اليوم الثالث قال لهم رسول الله سيدخل عليكم من هذا الباب رجل من أهل الجنة فقال نفس الرجل سعد بن أبي وقاص. Jalur sahabat lalu jalur Senin ya. Malik pengaraan pengajian, Malik yang berbahasa
sebentar lagi akan masuk seorang laki-laki dan dia termasuk ahli surga. Ali kecengor di sahabatnya. Ali punya kamar jadi kamar surga lemak. Ternyata setelah dilihat lewat lawan ini, Ali tak ubidikan ya pada saat tiga Nabi Abi Waqqas 3 kali jero Sabtu, jero Ahad, jero Senin. Dia jadi tak lemak lawan itu dia. اجتمع مجموعة من شباب الصحابة يريدون أن يعرفون ما العمل الذي يقوم به هذا الرجل حتى أن النبي محمد بشره بالجنة، من أجلهم يعملون هذا العمل ويدخلون الجنة، لأن الجنة ما يدخلها الإنسان بدون عمل، لابد أن يعمل الأعمال الصالحة ويتقرب إلى الله بالطاعة والعبادة حتى يدخل الجنة، لأن الجنة غير رخيصة، هذه الجنة غالية، هذه الجنة عظيمة لا يدخلها إلا من يتقرب إلى الله بالأعمال الصالحة. Awinan nikah tiang bajang-bajang sahabat bajang-bajang sahabat ini arah saling sih malah lumum dia arah saling sih rasa bajang dia. Dia pun sahabat bajang-bajang ini enggak dulu. Tapi kira-kira amalan wayah nih no. 3 kali terbau si Rasulullah. Dia pun kamu surga diri wayah nih pasti arah amalan. Dia pun membuat beliau itu masuk ke dalam surga. Tidak mungkin tidak ada amalan sehingga dia akan masuk ke dalam surga, karena surga itu adalah sangat mahal harganya. Dan bau belum yang sami sulung bila tamu surga, dan harus arah amal-amalan sekira bau tamaan belum yang sami masuk ke dalam surga, sehingga sahabat yang badan balik milih naon apa kira-kira amalan pasal. فاتفق هؤلاء الشباب على أن واحد منهم يذهب ويبيع عنده في هذه الليلة من أجل يعرف ماذا يعمل هذا الأعمال، هل يعمل زيادة ولا ذكر زيادة ولا طاعة زيادة ولا عبادة زيادة، إيش من عمل يعمل هذا الرجل حتى يعمل. Sehingga bajang-bajang sahabat itu yang sepakat ya, ini baik semakon. Kini kok saske mari kembalinya. Tapi serius dulu apa ya amalan kira-kira berminta zikir, berminta sembahyang, berminta lagi anak seorang kalau sak apa nih kira-kira salah sekali wah mari itu oh ya nabi kira-kira amalannya yang menyebabkan dia mendapat berita gembira masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. فبات عنده هذه الليلة هذا الصحابي عبد الله بن عمرو بن العاص، بات عنده ولم ينم، حاول يشوف ماذا يعمل، ماذا يفعل، متى يقوم الليل، ماذا يفعل في قيام الليل، هل يطيل السجود، هل يعمل عمل آخر، هل كذا. فبات عنده الليل كله ولم يراه يعمل أي عمل زيادة على ما يعمله، هذا زيادة. Akhirnya bajang-bajang sahabat itu yang pun mengutus salah satu batur ya, siapa pasangan Abdullah bin Amr bin As, Abdullah bin Amr bin As yang berkirim, Abdullah tidak baik tu mari tu dia tapi serius dulu nabi amalan sasolah dengan beliau ini adakah yang lebih daripada itu. Akhirnya mari dikit-dikit ini ternyata yang turun yang terasa lebih ini pada para sahabat-sahabat lain sholat berjamaah pengajian ada orang yang terasa beda jadi lalu masih jenang beliau apa salah ini pada orang amal ibadah di bahasa itu. ولم يعرف أي شيء عمل يعمله هذا الصحابي الجليل. ثم في اليوم الثاني التقى به وكلمه قال أنا بت عندك الليلة لأن رسول الله قال لنا سيدخل عليكم من هذا الباب رجل من الجنة لمدة 3 أيام، والآن جئت بت عندك من أجل أن أرى ماذا من أعمال تعملها حتى تدخل الجنة، فما رأيت عملا، فما العمل الذي تعمله حتى الله أدخلك الجنة؟ النبي بشار